Oke teman, balik lagi di Gap Ngambang. Kali ini kita mancing, ikut pemancingan teman. Inilah spot mancing hari ini, dan kita dapat ikan satu kresek teman. Lumayan lah, tapi kebanyakan ikan betutu. Wah mantap. Kalau kita kali ini belum dapat ikan yang babon, masih ikan kecil, dan ini kita dapat ikan betutu. Kalian tahu kan ikan betutu itu ikan apa? Ya, kayak bentuknya kayak telur sancang, tapi rasanya wah mantap. Kalian harus cobain dulu. Oke, sekian dulu video dari Gabus Ngambang. Wong orang alim malah